Amasan mun chom chom a ka channel hin ve ho jouse nabonchauvin ka channel a kahin lemkit uvin. Chule ka channel support hin bol jom jinga, tilkhouna hoi tahtah comment section a hin nei a, chule tahsa damtheina thu hung kisei ho hi midang in jong adampi a, chule aphatchompi na dinga video ana thotson ho jong nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Chule tuni nikho a damtheina thu ihin sei dingu chu hile, tulai a bailam tah a eiho in jong imu jing thei u, jonglha hi tahsa a dinga damtheina ahi dan, chule natna jat chom chom a dinga damdoi ahi dan, point 10 kahin sei ding ahin, hijeh chun video hi naphatchompi teitei na dingin achaichan gei hin vechih dingin jong kahin tem uvin ahi. Chule jonglha hi akikouna min jat chom chom aumin, hijongle hiche lah a mi in aha kouna pen chu scientific name a chun Parkia akitin, chule stink bean ahilouleh petai ti hin mi hin aha kou dehset uvin ahi. Jonglha hi mi kimkhat chun anam jeh hin ane nom pon, chule adu ho chun anam tahtah jeh hin adu dehset uvin ahi. Tuhin vannoi leiset gamjat chom chom a jonglha hi koi koi ho hin aha neh uvem ti hi chomcha ana sei u hite. Leiset chunga hin gamjat chom chom aumin, hinlah hiche lah a chun Indonesia, Malaysia, Singapore, Brunei, Laos, Southern Thailand, Burma, chule North Eastern India kiti ho hin jonglha hi aha neh dehset uvin ahi. Chule North Eastern India lah a jong chun Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura kiti ho hin jonglha hi aha neh kit uvin, hiche ho lah a chun Tiprasa kiti ho loi, amaho hin jonglha aha neh dehset uvin ahi. Hiche ho chu koi ho ham iti ahile, Tripura mite ahi uvin ahi. Ahile jonglha hi tahsa a dinga damtheina ahi dan, chule natna jat chom chom a dinga damdoi ahi dan, point 10 ho khat khat in hin sei tau hite. Akhatna a chun constipation, pamchi hahsat, a-eh senlal iti ho khu, amaho dingin jong damdoi hoitah ahi. Singaporean scientist hon akholna uva chun, jonglha a hin kilocalories 131 ajaovin, chule dietary fiber hi 8 grams ajaovin ahi. Hijeh chun pamchi hahsatna nei hon aneh teng uva ahile, pamchi anopsah in ahi. Anina a chun jonglha hin tahsa sung langa natna hit ho tha jou theina le kisatpi theina tha anei in ahi. Ajeh chu jonglha a hi flavonoids toh bioactive compound, antioxidant kiti hi ajao jeh a chu ama hin hui lah a lengle le natna hit itahsa hin affect thei free radicals kiti ho hi avengdoh jin, itahsa sunga natna hit itahsa hin sukha ding ho hi aveng jin, hichung chona chu ama hin diabetes, cancer, atherosclerosis kiti ithigui lah a thao hung um a, chule thigui hin suneo thei ho jong hi hatah in eivendohpi jiuvin ahi. Athumna a chun jonglha hi diabetes natna nei ho a dingin jong damdoi hoitah khat ahi. Ajeh chu jonglha hi naneh teng ahile ama hin natahsa a blood sugar level, junlhum ahung sang thei ho hi control abol ji ahi. Hiche hi Malaysia University College Medical Science hon research abolna uva amudoh khat u ahi. Ajeh chu jonglha a hi beta sitosterol toh stigmasterol ajao jeh a chu amani hin na ahin tohkhom teng ahile diabetes, junlhum ahung sang ding ho jong hi phatecha a control ahin bol ji ahi. Hijeh a chu diabetes natna nei nahi a le jonglha hi a season ahi laiya phatecha a naneh jing ahile nanga dinga damdoi hoitah khat ahi. Alina a chun jonglha hin bacteria, tahsa sung langa natna hit ahung kihom jah thei, chule ahung khang thei ho hi athat jin ahi. Ajeh chu jonglha mu a hi antibacterial properties um ahi jeh a chu jonglha mu hi ineh teng uva ahile tahsa sung langa ama hin natna hit ahung pung jah thei ho chu atha jeh a damtheina eipeh jiu ahi. Angana a chun jonglha hin lungchang damna eipe uvin ahi. Ajeh chu jonglha a hi potassium toh minerals ajaovin ahi. Hiche potassium le minerals hin tahsa sung langa tibah jat chom chom organs ho hi phatecha in asem hoiyin, chuteng le ama hin BP, blood pressure ahung sang thei ho jong hi phatecha a control abol ji ahi. Chule hiteng le chun, ithigui lah a thisan hoitah a ahung che teng le hin, ilungchang jong hi damtah a akoi ji ahin, hijeh a chu lungchang natna nei nahi a le, jonglha hi naneh le nanga dinga jong damdoi hoitah khat ahi. Agupna a chun lunggel akicholdo sah in, mood kiti lungso jong hi ama hin phatecha in control eibolpeh ji uvin ahi. Ajeh chu jonglha a hi tryptophan kiti hi ajaovin ahi. Hiche tryptophan hi tahsa in angaichat neh le chah lah a jao amino acid kiti khat chu ahin. Hiche hin itahsa hi phatecha a asemhoi ji. Hiche hi tryptophan hi itahsa hin amu teng ahile, jana nomtah a kichol a, chuteng le lungthim nopna pa hi ama hin eipeh ji u ahi. Chule jan imut theilou neiho dinga jong tryptophan hi ngaicha ahi jeh chun, jonglha hi naneh ahile nanga dinga jong lungnopna, chule jan imut nopna jong hi nanei ding ahi. Asagina a chun, ithajung hi ahatsah in, chule thajung jong hi ama hin damtah in eikoipeh ji uvin asemhoi in ahi. Ajeh chu jonglha mu hi half cup khon akimchan a hi nakoi ahile hiche jonglha mu a chun 224 milligram potassium ajaove tin asei uvin ahi. Hichu ineh teng uva ahile ama hin itahsa, ithajung u hi ahoisah a, thajung hoilou ho dinga jong damna eipeh ji u ahi. Agetna a chun LDL hi asulhom ji in ahi. Hiche LDL hi ipi ham iti ahile, tahsa a thao hoilou, adihsatna ithigui lah a hi, hiche thao hoilou ho chu hung kisekhom ji a, hichea kona chu ithigui hi ahin suhneo ji ahin, chuteng le chun stroke ahilouleh heart disease, lungchang natna ho hi kinei ji ahin, hiche jonglha hi ineh teng ahile ama a hi plant sterols kiti hi ajaovin ahi. Hichun stroke ahilouleh lungchang nat kiti ho hi ama hin avengdoh jin, chule ithigui lah a LDL thao hoilou ho jong hi ama hin ahin suhmang ji a, hichea kona chu itahsa le ilungchang ho hi damtah a akoi ji a, ithigui a dinga jong hi louhoi tah khat jong chu ahi. Akona a chun, thoukang in ahin pe teng ahile, thoukang in apena apom lai a chu, jonglha ho khu naloi ding, chule nanu teng ahile chun, thoukang in apena apom lai chu hung khip ding, chuteng le atha ahilou ahile anachat chu kiti ho jong chu hung dai ding ahi. Asomna a chun, khamna thei ahilouleh nisa ngaichatna pa jong hi nasatah in asuhlhom ji in ahi. Ajeh chu jonglha a hi vitamin B6, B12, potassium le magnesium ajao jeh a chu, hiche jonglha hi ineh teng uva ahile ama hin khamna thei biri hihen lang, chule sikha hihen lang, ipi ipi khamna thei hijongle ama a nicotine jao hiche khun tahsa a addict hi eipeh u ahin, hiche jonglha ineh uva kona addiction, chuteng le ngaichat duchatna pa hi eisuhlhom peh ji u ahi jeh a chu, khamna thei ne ho a dinga jonglha hi anhoi tah ahi jeh chun, a season ahi sungin ha ne in neh u hite. Hichung chuna ihet be ding uva pha chu, jonglha mu hi half cup khon akimchan a khu ikoi ahile ama a khu 75 milligram calcium jao ahin, hichu ineh teng uva ahile ama hin igu ichang ho hi asemhoi ji a, ahatsah ji ahin, hijeh a chu gu le chang hoi ding nadei ahile jonglha mu hi naneh jing angaiyin ahi. Ahile jonglha tahsa a dinga damtheina ahi dan point 10 ihin seithei chan u chu hichan chu hihen lang. Chule ka viewers ho lah a hi jonglha dulouna um uva ahile, jonglha hi tahsa damtheina ding ahi jeh chun, nahon jong naneh ding uvin ken jong kadeisah in ahi. Ajeh chu tahsa damtheina dinga hin pharmacy lou hon ikijen ji uvin, hicheho khu atamjo hi side effect um ahin, hinla Pathen in ahin sem neh le chah a kona damtheina um pa hi side effect jong alhomin um jong aummo jo in ahi. Chule kei jong hi jonglha hi anamseh jeh a ana dulou khat kahin, hinla ol ol a damtheina khat ahi jeh a chu kahung kihambol a, kahin neh a tua hi aphatchomna kahin hetna pat a hi hoitah a kahin neh khat chu ahin, hijeh chun nahon jong natahsa damtheina ding uvin anpha ho hi nadingin kahin tem uvin ahi. Chule ihet ding uva kahin seibe nom chu hile, mihem hi idamtheina hi akibang poi ahi. Jonglha hi tahsa dinga aphatchomna ihin sei vanga chu, kimkhat chu aneh ahile ama atahsa damna toh akitoh lou jeh a chu, food allergic ho jong anei thei hijeh chun, hiche hi naneh a natahsa toh kitoh lou ahile nangin jong ahithei chan a naneh lou dingin jong kadeisah in ahi. Chule jonglha hi a season kichai jing jongle ama hi amu goh ma hi koi a, chuteng le amu hi dinau ji a, idu teng ahile hin malcha mi a kigoh ji a, mel a jong kihon ji thei ahin. Hijeh chun jonglha hi damdoi hoitah ahi toh kilhon in, eiho in jong ineh ichah la phatecha a, aphat cha ineh theina ding uvin amu ho jong hi hoitah in kikoi ji dingin jong kahin hetsah uvin ahi. Ahile tunia video achaichan gei hin ve ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, Pathen in nabonchauvin tahsa damna napeh jing tauhen.